Hello guys, pini nanglitum aphan paklang ponji labangke, neli Rasinja Aklam alongsi do, Rasinja Aklam along nanglitum aphan penang ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, halabangso, labangso adim along nanglitum aphan neli penang kekim kerang apot nanglitum aphan paklang ponji, lapen neli video nanglangdun-ik thornon. Anon penang ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso adim aphrang kedamtang aningkan ke bangso adim along kaideng met, bangso apot do. Penang abangke pipon daklo. Bangso adim chengburuk, chengburuk abangsi bonai ponpon ho. Chengburuk abang bonai bomlo. Labangso chengburuk adung kebonai pen adung abangke la bongkrok labangso akumnin si bonai thu. Guys, isi abangke nanglitum aphan neli nani angkrak so pen neli birta kelongdun abangke bangso Rasinja Aklam along mate Karbi Riso Nimso Rong Aje along penang le thota Miss Tekelangjun abang doji pusi pu. Nani angkrak pen neli birta kelong lapen Mister Tekelangjun ta doji pusi pu. Lasi bangso adim along komane chepate junji ninghang pulotangte bangso adim along birta chon rikta.